Anamiwa, ng'oma yoliritsa sichedwa kusweka, mbalame yowulukisa imaphonya chisa, phuma la ntchentche limakumana ndi dididi. Pochuluka mawu zoyipanso zimachuluka. Muli ndi mwayi, muli mtika ndi nthawi yanu yoti anthu akuoneni, anthu akumveni, chitetezo chilichonse muli nacho ndi nthawi yanu. Koma muzindikire kunena kuti mukafika ponena kuti zimene mukuyankhula zikumaonesa kuti mukudana ndi mbali ina, olo mutakhala kuti muyankhule zina zabwino, anthu amapezekabe kuti achonga X chifukwa mmakhala kuti mukuyika pamoto ena ngati si Amalawi ndi kumafuna kuti mumenyere nkhondo ena ngati ndi Amalawi enieni. Amalawi ambiri akuona kunena kuti nkhani za kafukufukuso fresh inquiry yokhuzana ndi ndege kupanga ma politicians amene amayimira constituency, role yawo ndiyoyimira constituency. Chifukwa chake amati Likuni constituency, Zomba Sondole constituency, samatchulidwa dzina lawo, amatchulidwa constituency, representatives a constituency. Akabwere ndikunati akafufuza ngozi yayikulu ngati imeneyi yokhuzana ndi ndege, ikukanika nkhani yeniyeni yonena kuti zochita kudziwikiratu kuti anthu apanga malonda kuti awa tifuna tigule hotelo, tikagula hotelo tikhale ndi profit yotere, ndalama zake zikuchokera apa zikupita apa, koma tikulephera kufufuza ndithu ma MP akulephera kufufuza. What more with the complicated case ya ndege? Ainu ake andegewo zidawatengera miyezi achinanamiwa wenwewa ndi amene amabwera nkumati tulusani inquiry, mukuibisa, tulusani inquiry. Ikatuluka hayi ameneso ayi kupanga so iyi hayi tulusani inquiry, kutulusa we hayi so imene iso hayi inunso anamiwa omwewo kutuluka moso. Lero nkumakana kuti hayi fresh inquiry yopangidwa ndi anyamilandu, imene yoyo we are for that. Ndikumakanyozamo achakwera. Kenako ndikumakabwera ndi zinthu zonena kuti ngati dziko silingathandizike, zikumapereka kavuto ndithu kaja konena kuti kodi anamiwa mumati mukayamba nkhani nditi imene mudamalizako. Pakati ponsepa mwakuwa afulaki mbeta atulepasi udindo, afulaki mbeta atulepasi udindo, afulaki mbeta ma press conference now and then tikupereka 14 days ya tulepasi udindo. Kenako yayi Chief Justice atulepasi udindo, Chief ife timakutsutsani. Kumene kunakathera nkhani zimenezi sikukudziwika. Kotero kuti tikamanena kuti munatengapo gawo lanu, munadyapo, chifukwa chake panopa simukukambaso nkhani zokhuzana ndi Frank Mbeta, simukukambaso nkhani yokhuzana ndi Chief Justice. Mwina muziona ngati tikulakwirani, koma tikuona kuti nkhani zanu kumene zimakathera ndiko pakula basi. Mukangopezako ndalama zimathera mmalere. Lero zona inuyo mungamanene kuti ma illegal miners apasidwe mpata onena kuti boma livomereze illegal mining. Are you serious? Are you serious? Iboma livomereze liyapasi anthuwa alisamamenye elisamatani, koma yeti mziko muno amavenda akuvutika amene alibe malo opangira business akuvutika every day kuthamangisidwa pansewu because they are doing illegal vending
kupanga malo osayenera. Ndiye ngati ine ndikabwere ndikumakanena kuti yayi koma basi muvomereze kuti malonda mavenda azipanga malonda munsewu. Ndikulikonda dziko langa, ndikulikonda dziko langa kuti ndibwere ndizikanena kuti yayi ma illegal miners amene wawa basi apasidwe ufulu, azipanga apasidwe mwayi, apasidwe malaisensi, azipanga zimenezi chisawawa. District ina iliyonse anthu apasidwe malaisensi. Ndikutitu anthu amene amasintha ndalama black market apasidwenso mwayi kuti akhale pena paliponse azisintha ndalama zija asamagwidwe. Palitu anyamata akuzunzika, akamasintha ndalama zija nkumasinthira galimoto, ndikumasinthira mu bagi, wina kutenga ndalama kupereka, wina kutenga zake kupereka, osadziwika kuti anthu akusinthana chani. Enanso kumaberana pomwepo kupasana ndalama za fake, enanso kupasana ndalama zosakwana. Akamabwerera nkumati fetu tinakupasa zabwinobwino, iwe ende kuti ndi amene wakasinthisa kubweresa za fake kapena zosakwana watengamo. Chifukwa choti alibe nthawi yowerengerana bwinobwino, ndi business zoti zimachitika mosponya malamulo. And you should come and say kuti anthu azipanga boma livomereze lizipanga ilole ma illegal miners. Kubwera nditu press conference ngati zoyenera. Ayi Reserve Bank igulise migodi, igulise imene anapezayo, basi ndiye kuti mafuta asamasowa ziko muno akagulitsa. Do you know what it means to be Reserve Bank of Malawi? Reserve Bank imene ijayo imasungira ndalama, imasungira zinthu zimene zimakhala collateral ya dziko. Even migodi imene ilipoyo imene anagula kale, imene yoyo ikoza kukhala collateral ya dziko lino la Malawi, pofuna kuti atenge ndalama za pompo zimene zikoza kuthandizira dziko lino, than kugulitsa migodi yonseyo ndi kupeza mafuta akatha azagulitsa china cha. So anamiwa mukamabwera pa press conference musamaganize ngati dziko la Malawi lilibenso anthu ena amene amaganiza. Dziko la Malawi lili ndi anthu amene amaganiza. Ndipo boma akamati kuyendesa boma, it's not like mene tingayendesere family yathu, banja lathu kuti basi lero tiye tingotenga chimanga chimene chili nyumba muno tiye tikagulise tikalipire ana school fees. What if mwatenga chimanga chija mwagulitsa koma mulibenso china chochita kutsogolo, tire mwinayo muzapanga bwanji? So boma limaona kuti kodi panopa tipange bwanji. Chifukwa chake limakhala ma controlling officers, limakhala secretary to the treasury, limakhala minister of finance, limakhala reserve bank governor. Matomba, we have three of them. Deputy awiri alipo ku reserve bank. Onse aja ndi anthu onena kuti akakhala amaona chuma mmene mayendesera. Nkhani za mafuta zili ndi ma solution abwino oti zikhoza kutha chabe kuti tikusekerera umbava. Tikazangosiya kusekerera umbava umene umachitika ku Nokima, umene umachitika ku Ministry of Energy, umene umachitika ku Mera, sikuzakhalanso kuja kumaganiza kuti tenti chonse malevi, hayi tenti chonse chakuti zizatheratu mopanda vuto. We only need to have a leader amene sangasekerere anthu amene akupanga za chibwana ndi ma parastate organization mziko muno. So anamiwa mukamabwera ndikumakwiya kuti yayi zivute zitani, mafuta atsika, hayi mulimbikire mwauze poti muli mkati momwemo kuti anthu angosiya kuba achotse umbava. Akangochotsa umbava basi zinthu ziyamba kuyenda. Komanso amangidwe anthu amene akhala kuba ndalama, kandi kunokimako amangidwe, kandi kumerako amangidwe. Aiko usadanena kuti it's only kwachotsa anthu ntchito, kwamanga komanso kwalanda zinthu zimene anabazo. Kungotero basi takhala tikupereka chitsanzo cha Magufuli anapita kwa commissioner general wa TRA amene anakamupeza mu office. Ndiuze zona
uli ndalama zingati zimene uli nazo, undiuze uli manyumba angati, uli ndi magalimoto angati. Ndipo ananena chilungamo, anamuwuza kuti usankhe business ya mphamvu imene umayidalira, umayiona kuti ya mphamvu ndi iyi, usankhe imeneyoyo, usale ndi imodzi. Usankhe nyumba zitatu zimene iweyo umaziona kuti izizi zozidalira, utenge zimenezi. Usankhe magalimoto atatu amene ukuona kuti ndi wadalira, utenge, the rest uzibwezere kuboma. Tikazangofika pamene ponena kuti we have the type of Magufuli leadership, yona kuti sitingasekerere kuchifukwa choti ati uyuyu adatithandiza kampeni, akuti adatipula, akuti alintika, koma enawa ali kunja, ndeti yambe kuzuza amene ali akunjawo, koma ankati watiziwalera. Tikazafika pamene popo dziko lino lizakonzeka, tikazasiya mabodza dziko lino lizakonzeka. Koma izi zomanena kuti ayi koma gulisani migodi, ayi koma aloleni mairigo mainazi, ayi koma tikambirana ndi a minister, ayi koma sizipita paliponse. What we need now is to sacrifice. Abraham anali ndi mwana wake mmodzi amenenso anamupeza kwa zaka zochuluka, at least 99 years. Koma adayesedwa kuti tenga mwana wako ukampereke nsembe, ndipo adatenga mwana napita ukampereka nsembe. Mulungu provided a sheep instead of mwana kuti akapereke nsembe, chifukwa wayamba adavumira kuchita sacrifice. Ngati sitingachite sacrifice, ngati tiziganiza kuti tikakhala koma achakwera, iya chilichonse chaize koma achakwera, ayi koma achakwera. Mawu aja kuti kumalingalira za mawa, Mulungu anatibisira za mawa, sikuti mawu amene aja ndiogwira ntchito kwa achakwera okha. Ngakhale a DPP panopa akuyenera kuti mawu amene aja aziwalingalira kuti Mulungu anatibisira siku la mawa. Zimakhala zomvetsa chisoni, andi kwambiri amene amakuwa ndi anthu akumwera. Inu nomwe achinanamiwa anu ndi amene makuwa, inutu anamiwa ku community kucha, sikuti mudamenyedwa koopsa olo muchipatala, simunagonemo, munapezeka zizonena kuti kungokalidwa. Pamene munakalidwa ndi pamene panaonesa magazi, koma sikuti zinali zoti zokhala ngati kuti zikhoza kukhala zovuta, dziko lonse likhoza kukhala zovuta kuti inuyo munakumana nazo, koma munazikweza. Iye akuti menya zinthu zoti zomachita kuziwa ndithu kuti kunja sikuli bwino, koma ndikunena kuti tiye tikapangebe chifukwa cha ndale kuti ena ake aoneke oyipa. So lero anthu angokusiyani kuti awawa akupanga izi, tiye tiyasiye azipanga. Akamapanga zinthu kumangoyang'ana zinthu zingoyaluka zokha, chifukwa palibe amenenso akubwera mwina ndikumayankhula ayi, koma anthu angoona okha kuti anthu awa akweza mafuta, anthu akulira okha, anthu awa sugar wafika mpaka 7,000, anthu angolira okha, transport yakwera kuposa salale, anthu angolira okha, anthu akungoziyang'ana. Pano pa mitima mwa anthu ndi mokwiya kwambiri, anthu angozisunga mu mtima kuti olo kutakhala kuti kwachitika ngati voti ngati mawa, zikhoza kukhala zinthu zovuta kwambiri. So chimene anthu akufuna kwambiri ndi kuti president wawo Professor Arthur Peter Mutharika ayankhule mawu, azikhala up to date, aziziwa whatever is happening. Kuti ngakhale anthu amene mukuganiza kuti mukamamuchemerera Professor Arthur Peter Mutharika ndiye kuti mukuchita bwino, simukuchita bwino. Koma anthu amene sangamutukwane president koma kumuuza zoona, kumulangiza zoona, amenewo ndi amene akumuthandiza president Professor Arthur Peter Mutharika. Chifukwa pali anthu amene amakhala kuti saziwa zimene zikuchitika, anthu amene amayankhula namaunikirapo, ena amatola momwemo nkhanizo ndikumaona kuti akonza pakuti. Ine ndine Frederick Bire Malata.